بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. O maremu, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O wa Alla tigana, a ken Alla do tigande su ko humanten nan xawa. O wa neema do kisiye muruna maxa a na gabondo annabi ɲimmen kamma, fare Muhammad. A di dunkonu, a di kapallenmo, a do sere su ga toki do faren killen ŋa. O wa murunu Allahu subhanahu wa ta'ala maxa a no kahu faren jamaŋa. O wa murunu Allahu subhanahu wa ta'ala maxa a no jidi limanankaxuy. Ya Rabbi, ar no jidi tuwaxu humunahante, tuwaxu barkante. O wa murunu Alla maxa, ya Rabbi, ar no jidi tuwaxu humunahante, tuwaxu barkante. Tuwaxu ken be wa na hana duna dal qiyama. O wa murunu Alla maxa, ya Rabbi, Alla ga na barke ro tuwaxunu kudi, no na golli ɲaŋanu yi ti tuwaxu ke. Ya Rabbi, Alla ga na o su ko humanten jidi. O wa daxan dunke su ko humanten kuɲini. Be su ko humante mantaxu dingira. O wa be su ko humanten kuɲini an ga waxati be di, walla ɲaagana Alla ga na xeeri ɲa, o do be su ko humanten danŋani. O maremu Darul Quran al Hadith, o na daxan dunke su ko humanten kuɲi, daxan kirisu, daxan tirinkandano, daxan xidimandano. O do axinun kuɲi ku yembenu ga da i na xanen siro danŋani, o sexannu kunan katinan dangi, kubito hilli noxondi, humen be gani o goliyan poke, a ma ɲo xanden muku. Yoxo wa jiki lenki, insha Allahu ta'ala, sexannu na katinan dangi. O ga tambihu ɲaana humbe be, daxa horo be menu ga no, o ga ɲi de, o ga da a ho gabe, o ga bugu, wa mundu daxan dunko maxa, i na famu nanti téléphone ke an taxa o xannen muku moxo siri. Nanti ke ŋa ni téléphone petit ke, ke ŋa ni Voxer ke yimme, a wo koy daxanu ŋa gawa da ŋa ni, a ga nta xa na hasiron ti kara suyi, ke ɲa n sigo ga ko bogu jamaŋa. Walla ɲaagana arna xeeri ɲo do be su ko humanten danŋani. O mari moda me ɲo taxu dingira ŋa ke ɲa ga ni fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a siraŋa. A da ɲi alxamsa danginte ke, o da ho dangindi yonxa, a ma katinan dangi kati axinu ŋa na haga kitane moxo be. O ɲo ga sehe gajaŋe be kamma, ken ni Mu'ta gajaŋe ɲa. O mari mo ɲo ga da ko nanti Mu'ta gajaŋe ke me toxo ŋa sagu Mu'ta yi, a wure ni maniya. Ke gajaŋe me. Man ni ga xili nanti Mu'ta gajaŋe. Toxo ke saxa yi kam moxo. O da ken ko o taxe hamantondi, nanti toxo ke sagu ko manan ni gajaŋe ŋa ɲa dingira ke yembeya. O ɲo ga da ko xa nanti, ke gajaŋe be ay kundu, a sabu ɲi mi min maniya, mani liti ke gajaŋe sababu ŋa. O ɲo ga da ko nanti fare ŋa da hare ke be mbe xey, ke ɲa ŋa ni Al-Harith bun Umair al-Azdi, a ga da hare letran ke nan tan daga kini Basra tun ka ɲogo ŋa, a ga dangi ti Shami ɲi ɲa ŋa debe me ga xili nanti Balqa, ken din, ken jamane, ken tun ka ɲogo ɲa n da daga ke be mbe toxo ŋa ni Shurahbil bun Amr al-Ghassani, a da faren pare ke kari. Faren ke golli ŋa ni ɲaŋi be mbe a ga da dabari na faren paren kari, ken ɲa n digi faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, wa ken ŋa ga ti an ga na siren paren kari, ken ni gajaŋe ɲa kutunten ŋa. Faren da xanu, i nan daga, i sahabon nan daga gajaŋe n dabari, a ga ri sere ke mbe kari, a ga ma ɲa xawa na kari na koye nanti golle ke ma siro. O ɲo ga da ko xa nanti fare sallallahu alayhi wa sallam a ga bakka, ma ga gajaŋanu bani keta, a ma ɲa xo kutu moxo. Bari ta gajaŋun kutundi kananken ni katiya. Yo a keta xalle, faren da kanankon koni a ni toki toki do me ke gajaŋe noxondi. Faren ga da kananka hana hana be bagandi, ken ɲa Zaid bin Haritha, radiyallahu anhu, ay me xana, a ti ken ɲa ɲa gajaŋe n kananken ŋa. Ken palle, a da gajaŋe n kananka on pillandin kini Ja'fari. A da sikkandi ɲa Abdullahi bin Rawaha. A ta an da gajallaŋa, ken bire Zaid a ni kananken ŋa. Zaid ga nta no ŋa Ja'far bin Abi Talib. Ja'far ga nta no ŋa Abdullahi bin Rawaha. Fare sallallahu alayhi wa sallam ke kota yi, a ga da gajaŋanan pakke be kiniya, o ɲogo da ko nanti, ken kiɲe ma 3000 gajaŋana, a me gajaŋana ma do bakkana da gajallay, silamaxun toxo nan same kane a ga nta Ahzab gajaŋe, a do ken su ɲa ra haqqe di. O ɲogo da ko wa nanti fare sallallahu alayhi wa sallam a ga drapeau kini dagante, o ti ken drapeau ɲa drapeau kulle ɲa yi, drapeau ke a da kini Zeydi ya yi, bala ke ɲa ni xirisi xoren ŋa, gajaŋen su xibaaren na ya maxa. O mari mu ko an ho braxatu menu ga dangi o taxu hamantondi, walla ɲaga na ku menu ga koni arna toxo haqilondi, o wa xa ken be koni, o ga arni ke be koni, arna kon moxsilon non din ke dangani, na fami ɲen ke da kun su ko manten dangani. Fare sallallahu alayhi wa sallam, a ɲa palle na gajaŋano moxon sirondi, ni wara kille, o da ko nanti fare ndagi wara kille, man noxu be a xili nanti saniyatil wada, ken gidi lemme, a da si ken gidi lemme, ma ken noxu ŋa, a do soro ku ga do me, a di ga sarne me, a gi walla kille. A da ɲi a da noxudun kulla won kiniya, nanti a ga na daga, xa maxa kiɲe ke, xa maxa kiɲe ke, xa maxa kiɲa. Xa maxa kiɲa, xa maxa kiɲa gajaŋen noxondi. A ga yi kabana ho hoyi, a di kaba ke ŋa, ken biren ŋa ken palle faren ŋa a do soro ku sare me yi, gajaŋanon sare me yi, ken biren ŋa faren sayi kati Madina yi, i kun ŋa i di jonko i gajallan ŋa, i da Sahilin banŋe ŋutu, i da Shame ɲiɲen ŋa, i da ken xere xere. Faren sahabon da gajan killen ŋutu, i daga nan daga nan daga, mi ga tille yanqa, noxu be me ga xili nanti Ma'an. Jaziratul Arabi a sahilin banŋe, o anti Hijazi, Hijazin sahilin banŋe. Kati Shami ɲiɲen ŋa, debe wano ŋa, non toxo ɲa nanti Ma'an. Faren sahabon daga, mi ga tille yanqa ken noxunne. I ga kiɲe Ma'an, Ma'an, i wo na ti Mu'an, i hilli sunde bayane. Mimu ke, i wo na fataha lana nanti Ma'an, i wo na xawa damma lana ti Mu'an, a sunde bayane. An gaba ŋa na ya ŋa la siran kitabun di, an na ŋa la fataha ɲe. Donc, hadisa gumu ŋa na ya konni, kun na ɲa damma ɲe. Mu'an, a do Ma'an. I ga daga biran be nan daga yanqa ken debe, ken debe a na xo Shami debe bi menu ga ntinta Hijazi debu ŋa ti Sahili banŋe ŋa. I daga nan daga mi ga telle yanqano ŋa. Biran be ga yanqano ŋa sa, ewa, i xibari ya ga murano, kun daga xibarun kita nanti, a Hirakili ya a da golle ŋa a da a bugu hinse do. Kumen be ga ni Hirakili tunga ɲugo xore, Kaisar tunga ɲugo, awa a bugu hinse do de. A xa di gajaŋano ŋa di moxon sorondi, na ligem di fare sahabanu ki killen di, a warini gajaŋe ŋa, ke ŋa rini i ɲa sobe ŋa keta. Wa xibari ya ga munano nda tuxa nanti, Hirakili di gajaŋano ŋa i giri. I ga da kille ŋutu, mi ga ni yanqa debe me toxo ŋa nanti Ma'ab. Ke ŋa ni Balqa a ɲiɲe ŋa, wa nanti Kaisar, humme ni Hirakili, a xa di gajaŋano li yanqano ŋa. Wa i da tuxa nanti, a ga di ke kote gajaŋana be ga da batte ŋa, ken kiɲe 100000 gajaŋana, Rumi gan ken bane. A be ke ɲalli. Biran be a ga da mugu nanti, fare sallallahu alayhi wa sallam, a di gajaŋanon bagandi, a hankama be be ga, ke ŋa ni Shurahbili ga no ke be be, Balqa a ɲiɲe. Nanti woni gajaŋen dabar no ŋa, ke ŋa ya tan na ke maxa ta wali moxon sorondi na habanden dabari. A xa di gajaŋanon lenda ken noxunne habandi, 100000 gajaŋana ɲi da batte ŋa ke kota yi, gidi Rumu gan kuŋa. A ma xenpe ke ŋa, killen di, qabila me ga xili nanti Laxmi qabila, a do Juzami qabila, a do Bahra qabila, a do Bali qabila, ku qabila nun naxati. Ku ga di kitten ka huma me, ni kitten ka huma me, na 100000 gajaŋana baga na ken ka ha maxa nan tanu dema ti ke ŋa. A ke ɲi me ga bakka. A ke ɲi me do 100000 gajaŋana mbugu. Qabila xoro me na killen di. Qabila xoro karagi. Laxmi do Juzam do Balqa do Balqim, a do Bahra do Bali. Ku qabila nu karagi xa di kitten ka huma me. Na 100000 gajaŋana bagandi, na ken kahu Hirakili 100000 ŋa, ɲa 200 gajaŋana yi, nan tanu di dema ti ke ŋa, an daga Muhammadu soron gajatay. Farin sahabanun ŋa, i kun ŋa killen kamma, i kun daga boki hi kamma min na yi killen naxanen di. Ken na ɲi keta, i do Madina lato, wa ken da ɲi, I ro Shami ɲiɲen kamma ke ta, awa, i daga ke xibaare mugu no ɲe. Axa, silaminu ma ɲi, i kun ga da wari jaaten di moxo su di, nanti sere ra wa ke me gajaŋa na kapami, tanga tele gajaŋe dabari ti ke ŋa, 400 000 gajaŋa na. I kun ma ɲi ga simme ke ŋa. I kun ma ɲi ga miri, na wari haqilen nanti, kun ga na daga gajaŋa ŋa, i kun do ke me ga ra wa gajaŋa. I wa toxo wani nanti, kafirinu koni jaman gabe ɲa ni. I ga tele gaja. A wure ti nanti su ɲa ra, yonka gabo ŋa na daga ɲa ke moxo xadi. Kun 2000. Ku daga ɲa mani me, 400 000. A, ke ma ɲa ga wari kilen di moxo su di, ke ma ɲi jaaten di. Wa, ke do faren sahabanun ju, moxo siri siri, a di ju de, yo ga, i ga bakka se do, a gi junu xa ken na ɲi xa, illa to. A, illa to bakka Madina yi, illa to, ya killen kamma. Ke ta, yala, i tiniya, ke jama buccinne 2000 gajaŋa na. O ya tina gani, ha ɲa jama buccinne ni, 2000 gajaŋa na bane. Yala i tini ko lan katu, ke jama xoriya ba, ke gajaŋa na su, gajaŋo ke xa be gi maxa ke ɲa ni ba. Mi xawa na man dabari. E gajaŋa na be ga xo han xore. E ga ti xana ŋumbo na tilla hanŋen di. A, an na mutilla xenene. A na yi hanŋe be me gungu ŋa yi de. Kena nan ga na soxo du moxo su di, a ya ga na to nan tinte le segete doro way. Yo ga lo hanŋe di, an ga xene na ɲa ga ta gumbu, gungu nta no bembe. Ken ŋa, ken pi ma xura. O ro wa gajaŋa, o ro wa gajaŋa. Yo ga an ga jalle man ga fenu me de. Ha, 400 gajaŋa na. Kena silaminu ŋa a dilla sama. I gere gere moxo siri. I nta xa tu golle ke xa na ɲa kan moxo. On ko na kaniya ba, mon cage halliya. I toxo Ma'an no ŋa, mi toxo Ma'an. I da wuru hilli a ɲa debe ke, konto dangi debe ke. I wa taxunu no. Wuru hilli. Ken noxon di, i wa kamana mire hi ke. I wa kamana mire hi ke. I wa me ŋalla, i wa haqqarlan koyini me yi. O nan xawa na man dabari sasa. O bugu hin kamma yere yi. Kato ga dangini, on xawa na man dabari. Wuru hilli, i do batu ŋa me. Wuru hilli, i do meɲe ŋa me. I konto kiɲene haqqarla su yi. Kumbe me daga kiten kutuni ke hi noxon di. Ken palle, jama ŋa na ɲa moxo su daga, daga haqqarlan ko mi, maxa ga bugu ti haqqarla bane ke ŋa. Wurun pille halle, i daga wari nanti, sasa hi ke ga moxo bembe. Corona, sahande ɲa kati Alla faren ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. Corona lettre ɲa kati Alla faren ŋa, sallallahu alayhi wa sallam. O na xibare ke moxon ka dangani. O xonno, o ro ku tele gajaŋen dabari. I jaman paqqe ŋa ni ke be mbey. Sembe be gidi, corona ke moxon ki dangani, faren dangani. Bari faren mi ma ɲi hintu ke moxo di. Ken kato ga hoho dabarni hananna o na moxon ka dangani. O do ku bino gajaŋa. I jama ke haqqe. A de ga sembe be kahuma me gajaŋo ken do gajaŋa ne ga haqqe be kahuma me, o na ke moxon ka dangani. O na hay. O ga na ken dabari. Fare ɲa ni higume ŋa. Sallallahu alayhi wa sallam. O na tiringa ga humi be konni. Kini hilu banu be. Gajaŋano o kutu menu ga toxono. A na gajaŋano moxon sirondi. A na kun ŋara, i na ro habandi, i na ro dema gajaŋen ŋa. Ken ŋa na ɲa, o na dangi, o na gajaŋen dabari. Ken ŋa ma ɲa xa, o na tirinka. Galaga tino o na gajaŋen joppa kundu, maga tino sagiya, a xo ne anda tukumbe me o na kiɲa dabari. A ni higume o na hi moxon koye hananna, a ga na to o na ɲa moxo be me o na ɲa ke moxo si. A, ke haqqarla siren, ke haqqarla ke, ke ken siren. Ken haqqarla siren. Iyo, ke gemu soron. Ke haqqarla gemu soron. Iyo, nxa, i ga gemme ke haqqarla waxati be. Ruwani wonda ko nanti Abdullah ibn Rawah ma ɲi kulen kamma. Ay, a ke ma ɲi no. I ga gemme ke di, ken na ya ken tano. Ken palle a na gari, i da higem, a ta kun gem man xade xa. A ga gemu kan nanti. I bugu ti moxo. Ken palle Abdullah ibn Rawaha ri, I da hi ke moxon ka danŋa ni. Axa kun gemu meni xadi xa, o ku gemu ke ya di. Nan gemu nanti, o nta tele gajalla, o na gajaŋen sigindi. Ma haren ga da ko faren da ŋa ni Madina. O do Madina ga moxo be n be. Ken nan sagerini. Ken pande to na gajaŋen dabari. A gemu ke ɲa di. Ke haqarla ma gemu a ke ŋa. I ya ti ke hati haqarla. Ke ke, ay. Ke ke ngin peti haqarla ŋa. Ke ma ga Abdullah ibn Rawaha. Ke ma gimay. Ken na xunnen su ya di jonko i soron ŋa. Na soron ŋa ni i sondomi minindi. Na soron sagondi kati gajaŋen ŋa. A ti, يا قوم، والله إن التي تكرهون للتي خرجتم تطلبون الشهادة. وما نقاتل الناس بعدد ولا قوة ولا كثرة. ما نقاتلهم إلا بهذا الدين الذي أكرمنا الله به، فانطلقوا، فإنما هي إحدى الحسنيين، إما ظهور وإما شهادة. A di jonko i soron. A ti soro. N ga hummi me konna ga da ŋa ni. Ken niya, na kuna ti Alla. A ga hay kanna ke be n be de. A ga kumbay kamma nan kanu ke be n be de. O ma gajaŋen joppa hananna, o na ko faren da ŋa ni, o na faren da pakarra. Hota na hedi de. Kalle ke kanne ɲin. Kallen kanne ɲin. Wanna kuna ti Alla. A ga hay kanna ke be n be de. A ga bugu men ni ke ɲi. O a ga mundundu honni ke ɲi. O nta tana murunu ko. O su buguwa, o na mulla, o na seydun puraxu ɲa kita. Seydun puraxu, an na kara la killen di arjanna direct. O bugu ti ke yi. Wa, a ga su komanten bugu ti ke yi. Ken a ga hay kanna kalle ke be n be de, a ga bugu men ni ke ɲi. O su buguwa, o na mullon kara kille ke yi. O buguwa, o na mullon gajaŋe ɲa la killen non kara. He, soro n ga humi konna ga da ŋa ni. A ga na tu nanti o ku gajaŋe ke. O ga soron gajaŋa. O ga kafirun gajaŋa. O gajaŋen peti jama, nanti jama n ga boye nde ken peti de. Man xa nanti ko sembe ɲa no di. O ga da tibe mbenu kita pouvoir ko, o ga da sembe kita no ko mbenu. O ga da xonno ni. Ama ya to sembe. Ama ya to jama n ga boye. Ama ya ti nanti o gajaŋe ɲa kun siruni ken pe. A ri riwaya ɲogonundi, a ti dangani, na ga simmandi Badri kota. O do kafiru nga xenne mi Badri kota bembe. A da ni sigume sunto ku maxa ga nta sigumu hilli baane pe. Kamo sikki yogo do wujini sere. Sigume mento maxa ga nta sigumu hilli baane pe. Ken jogono ŋa, Uhudu kota. O do kafiru nga xenne mi kota bembe. Sigumu baane pe a no maxa hari hillandi ma kitegen kote. Donc, o ma gajaŋen toxono ŋa ti sembe de. Kendi, na ga simman, o gajaŋe. O ku gajaŋen dabarni, a jonginten to o sembe yi, a jonginten to jaman gaboye. A ga na tu nan to kuna gajaŋen dabarni, ti ke dina yi dimanan kawo. Kebe mbe Alla ga do ku dema tay, kebe mbe Alla ga do ku kanda tay, kebe mbe Alla ga do ku wurgi tay. Mumini ŋa ni gajaŋen dabarni. An semben dan ponsu ni Alla yi. Nan tinkuntaxu Alla yi. Nan sondomme ke xotondi Alla kamma. An demanden ni ke ɲa. Kinga ke moxo a di, فانطلقوا. Xorona hi ke su da ke wara. Me ɲi gabe ke do me ŋalli gabe ko, o ta ho sa ka ta Alla faren ŋa. Xa da ga jonko gajaŋe ŋa, o na gajaŋen dabari. O ri gaja, xa su gaja. فإنما هي إحدى الحسنيين. Ŋa hume ko na ga danan. Ke gajaŋe, hinu hilli du banu mbiyani. إما ظهور. O na gajaŋen dabari, o na semben kita. O na kamun kiti dangani. Ke ŋa na ɲa, o su na ɲagali. Xoroni gaja. Alla ga no dema, o ga kati ni katu ni haraxatu. O ga na semben kita, o ya ga ɲa kamurango, o ga na wale ŋutu, be su na ɲagali. Ke ŋa ma ɲa xa, وإما شهادة. Ke ŋa ma ɲa, ba de ke ni kanna ŋa. I ga no sukkari. A wori nan to ya seydun puruɲe. Ken di perdre nta di quoi. Hadara haqilen taxun kuna gajaŋen dabari. A ra xenta bono i ti karasui. O kati dangani yo a ra xellungo kuway. I kato dangano a ra xellungo kuway. I ga no kari. Arjanna direct. Man dinga kena. Ke yan sigari wani wonundi. Zaid ibn Arqam. A ti i ga killendi. I da Abdullah ibn Rawaha ŋari. A ga sugu ɲugunun konni. Kumen be ga koyi nanti a yonkin taxunten na i nan karen daga arjanna. Zaid bun Arqam ti ken di ke sunundi. Bari i watu, sere nta hinnen wandire menga na Abdullah ibn Rawaha baga. Zaid bun Arqam yatimini. Abdullah ibn Rawaha ga hinnini kun yatimu lemu moxo men wandire me. A ga hinnini kun ŋa moxo be mbe. I ma dum sere ŋa la, sere be ga hinnini wandire me ŋa yatimi ŋa na Abdullah ibn Rawaha baga. A ga kamana suruke menu koni. A wo ga ke yimme yonkin taxunten na i na mbugu duna ke noxoni daga arjanna keta quoi. C'est dum problème mana tunna i keta. A diga muku di ke sunundi. I sehera batten. A ti danga ya Luka. Limne ke. Ken di an kin xa sunu mana. N ke nan kara. Alla kille kin nan daga arjanna. Na tuma baga duna ke tampiye di ke merdu xore di. Na tuma na daga arjanna. Mallinga kenga. A ti jaabi ke yi. A ke ɲa fama duna men tambi. In kara telu arjanna tani tuma. Ke ɲa yonkin kama. Zaid ibn Arqam ti a kota ŋa, wuro ŋa ro i da ŋari. A ga wurun salli, a ga salli, a ga salli wurundi. A ga duguta, a ga di ŋari. A ti seedun pulaxu ŋa ti hille a kitene. Iyo, a kitene. Ke ŋa ɲa. A ga ku digamu ko soro ku dangani. Na su sondeme minindi limanankaxu ŋa. Na su jonkoy gajaŋe ŋa. Hakarla su ɲa bane nanti he, Qur'an gajaŋe dabari. Abdullahi ibn Rawaha ga ti ke be mbe tonŋu ni ke, a ta dangini ke di. Ay. An ta dangini ke, an ke ana asuni ke. Qur'an gajaŋe dabari. Hakarla ŋa ya me kita. Sondomu ŋa su tolonŋo keta, o na gajaŋen dabari, o na gajaŋen dabari. Bito hilli halle. Yara bito hilli be taxu Ma'an. Wuru hilli, batun palle. Hakarlan su kawmanten daga gimu. Abdullah ibn Rawaha xarlan kamma. Xorona Alla raga o na gajaŋen dabari, a ga ɲa ke, ma ɲa ke ŋa. Xoron ta halla hayini, o nta hotana duk. Faren do wara tolli gaja, xoron gaja. Ken noxunnen su yi, i da killen ŋutu, i daga daw killen batten. I bogu Ma'an, i do jonko i xonnu ŋa keta, i daga nten pege. I wa killen kamma telle. I daga nan daga nan daga, mi ga tintono Hiraqle ga gajaŋano ŋa. I tinto mi honne warni me ŋari keta. Bari, debe wano ŋa ken debe toxo ɲa ni Masharif. I ga kiyene Masharif debe ŋa, ken na ni Hiraqle ga gajaŋano ŋa kiyene Masharif debe ŋa. I warni me ɲi Masharif sasa. I ga mi moxon to wakati mi sasa sa kun. Biran be xonno ŋa tinte debe ke yi, Islaminu ŋa, i kun so kara ŋa i da debe ŋori. I da kara ŋutu, i da kille ŋara i da debe ŋori. I kun ɲa n xati kara ŋa kita nan soxu telle, mi ga telle an xa debe leme be mi toxo ŋa nanti Mu'ta. I da yan xa Mu'ta debe ŋa. Ken noxun sa Mu'ta debe ke, ken dira no ɲa i daga ŋa keta. I taxu no ŋa, ya no ɲa daga ŋa, ken biran gajaŋano ŋa i yanqano. Ken noxu wa ni keta, a su ko manten ŋa ri moxon sorondi keta, na ntolonŋo gajaŋe ŋa, i ri moxon sorondi gajaŋe ŋa xa na ɲa moxo be mbe. Xirisun bogu, i da gajaŋano ŋa, i da su moxon sorondi. On ko gajaŋa kundu ayi, gajaŋa ntele kundu ayi, ken biran keta ke, a su ko manten ŋa i da a su moxon sorondi. Naam. I da gajaŋe ɲa kammo. I da gajaŋano sigindi. Gajaŋen tiyen kara. I da ken kanan ka gon kini Utbata bun Qatadat al-Azri. I ta ken na ko gani gajaŋan tiyen kara ŋa ken xibaren ŋa ken maxa. Maysara, nogen kara, da ken xibaren kini Ubadat bun Malik al-Ansari. Xirisu ɲimme a naxanendi, Zaid bun Haritha a ni gajaŋe n kananka xoren ŋa. O maremu. Kumbe me gani gajaŋe ŋa, a warin juppe. Jaman pilliya, i wa kamanan tintomi, i wa kamanan tintomi, i wa kamanan tintomi. Gajaŋe hay joppene, gajaŋe men be xaraka cengani. Gajaŋe hay joppene, gajaŋe men be xotengani. An ga hamana, an ga nta gajaŋe be men ŋalla. Sak an ta me mukku sagata na me ŋari. 3000 gajaŋana. Kendo 400000 gajaŋana hayini xenume. Gajaŋano ndi moxon sorondi. Aywa. Sasa ke, gajaŋano ŋa, gajaŋen pilla me ŋari, bira banen kamma, moxo sironden ŋa, ken ŋa a gimu. Gajaŋ kaba konte. Muta gajaŋe. Gajaŋ kaba konte yani. I hari gajaŋ kota joppa, gajaŋe be duna dunko ga taxu na hayi. Wujini sikki, kundo kamu le wujini gajaŋ kamo. E kaba ko xempe, duna dunko na taxu na ke a hayi. I yonka. Sondomen ga na hugu limanankaxun ŋa ta, limanankaxun panke ga na sondomen katu ta, a na kaba ko ɲa koyini quoi. Hikaya ke ɲa. Sondomen ke ga hugu limanankaxun ŋa ta, a na kaba ko ɲa koyini. Zaid bun Haritha, radiyallahu ta'ala anhu, a da drapeau ŋutu. Fare ɲimme xana, sallallahu alayhi wa sallam, a drapeau ŋutu, drapeau xulle be me fare ŋa da kinayi, a da wutu. A ware kane gajaŋen joppe. O maremu. Zaid bun Haritha gajaŋen joppa ti moxoyi. Gajaŋe be me hinne gantadi. Gajaŋe be me sondon xote ɲagadi. Gajaŋe be me gani sagoyen xempe ɲayi. Gajaŋe yani gajaŋe be me anta me ŋalla sire su maxa gajaŋa nondi maganta Zaidi meme. Ay. Iwa konne ke kota Zaidi gani kamana gajati gajaŋ kitte be. An ga dalla gajaŋa na xoro ŋa lanta ŋalla sire me ga xalle ke me dabar. A ga gajaŋe ti butte ɲi. A ga ti sembe ɲi. Gajaŋe me be hinne me ntari. Na gajaŋe ɲa na ɲa na ɲa. Besu ko manten sigina hay. Zaidi magri. A do gajaŋe ŋa mi, a do gajaŋe, a do gajaŋe ŋa mi. Ma tamme wa baka halle na lakita. Igu xote. Besu nda sika kanen tinga kata tika hangale. I na fencene halle ya. E tintay ke. An ga ni go tintay. Ay. Ke da ma Hamza kana mo tingari. Igu xoto na ke mo wari. Xo an luto halle na Zaid bun Haritha xence. Tamme linten pay ke. A da Zaid bun Haritha sampa. An ɲime ke an kare na horen cila. Zaid daga doppe dorunŋa. Drapeau kenu. Zaid kenu. Zaid sedin puraxu. Alla ganna o da kahu arjanna. O maremu ken noxunne ŋa. Zaid kenu noxu be mbe drapeau kenu. Jafar ibn Abi Talibi a diranten pay ke ra drapeau ŋa. Drapeau ta kene de. A da fare na te kota kane taxu. Sallallahu alayhi wa sallam. An ta kene. Fare na ke kota kane taxu. A ti Zaid gantano ŋa. Jafar drapeau ŋutu. An ɲa ni kanan ke. Jafar diranten pay ke a da drapeau ŋutu. Jafar a xa yi a da gajaŋen joppa. A do gajaŋe ŋa mi. A da gajaŋe ɲa na gajaŋe ɲa gajaŋe be mbe sere ma dum gajaŋe be me ŋalla. Ke kota. A da gajaŋe ɲa ma Jafar me ga tuni ŋa nan sere ntampi. Yo, na gajaŋe ɲa ma ga tuni nan ti tampi. Ken noxunne ŋa, Jafari, a yan xa baki sin kamma. Kene sire ga maxa, Arabun ti ke ɲa ŋa ti shaqra. Soninko ti dahandunde. Ke kota Jafari gajaŋa dahandunde ɲa kamma. Be ame gajaŋe ga dumbu, a ga dumbu, a ga dumbu, Jafari me a tu nan ti tampi. A yan xa baka i dahandunden kamma. A me halle ko ya de. Ken noxunne su, ay me ya ka hanya na, a ɲi moxo kutu na sige kari baten. Sasa ke, na ko yonki ŋa, gajaŋen ke an na ke ɲaana keta. Tampen ta de, an na ɲaana. Yo. Jafar yan xa ɲiɲendi. I da mini. A do gajaŋe ŋa mi, a do gajaŋe ŋa mi, a do gajaŋe ŋa mi. A na to gajaŋe ŋa, holi na a kiti teke kutu. Ken noxunne ŋa, a da drapeau la ti kiti noge ŋa. A da wa me, a da wa me, a da wa me. Mi ga kiti noge ke a kutu. Drapeau ma xende, Jafar a drapeau la ga ti, i xulinu ku hilli. A drapeau lo ku ɲero me naxa, na tigiti. A da drapeau lo ku ɲero, i xulinu ku hilli me naxa, na tigiti. A kitun pili kuti. Gajaŋe ni. Allahu akbar. I do gajaŋe ŋa me da batte ŋa, i do gajaŋe ŋa me, i do gajaŋe ŋa me. Gajaŋe ŋa a daga dumbu. Jafar kitun pili su ko manten kuti. A na ta ka hawtu yo drapeau ke genke. Fare ŋa ke mbe xali hay ken ta. O maremu, humen be ga ni Ja'far ibn Abi Talibi, radiyallahu anhu, faren pabatu lemme. A do gajaŋe ŋa me, a kittun pilli su kuti yonka. Xaliha ɲa ha maxa, xaliha. Faren xaliha ɲa ha maxa. Ti Ja'far, tangi ni drapeau ŋutu. Ken ta xenne de. Ay, kitti kusu kutunde ɲa ɲa drapeau ken ta xenne. A do kulu kuna ga na tigiti. Gajaŋa na yogo ni kafirun Rumi gan ke ɲani. Ke ɲan tolonŋa Ja'fari. Ja'far sanpa ti kaha ŋa. Na Ja'far kutu hilloy, radiyallahu anhu, kaha, humen be ga ni drapeau ŋa, xeni ke noxu wa yi. A da kaha ɲa na Ja'far katu, na Ja'far kutu hilloy ti kaha ŋa. Allah subhanahu wa ta'ala, Ja'far ga ke golle be ɲa, Alla da muso ɲa dangani. Ja'far kittun pilli kuti, gajaŋe ɲa di Alla killen di. A di buten kote ke ɲa kamana gajaŋe ŋa na continuer. Allah subhanahu wa ta'ala da Ja'far kittun pilli tuwa dangani kampu hilliya, a ga kampin ci kun arjanna noxon di. Ke ɲa sigi, an ga na tuwawunu mukule Ja'far kune ti Ja'far Tayyar. Ja'far ke be ni kampana ŋa, kampana ɲaŋe. Ja'far Tayyar. Bari, Ja'far kampin do malakanu batte ɲa aljanna. An ta ɲaana Alla daga ga bonni sa ayi. Alla, ayi. An ta ɲaana Alla daga bonni nan dangani. Ja'far kittun kita Alla kille ɲeri, a da tuga dangani. A tuga ti maniya, a ma kittu a tuga ku, a da tuga kampu ɲe. A ga kampini arjanna no wonti ke ŋa. Ke ɲa ti ga ŋa ɲi, diga tara ŋa ti Ja'far, Zil Janahain. Kampo hilli dunke. A ri Bukhari noxon di, na hadise mbugu Nafi' maxa, nanti Abdullah ibn Umar. Alla ga n duŋe bakka di haba Umar ibn Khattab maxa. Ti Abdullah di ke Nafi' xibari nanti, i ke me an sigi Ja'far kamma ken kota. I ta ti heti de. I ke me an sigi Ja'far kamma ken kota. Ken na ɲi i da Ja'far kari. I ke me sigi na Ja'far haten jaate. I daga ɲi tankarage mexera xiyana Ja'far haten ŋa. Tammi raqqen do kaha raqqe, katun raqqen do suhandi raqqe, tankarage. Abdullah ibn Umar ti a ti ke yimme n sigi Ja'far huren ga ma ke kota i na jaate baane baane tankarage mexera raqqe. I da ke ɲa ɲa huren ga kati ga kan. Yonka, a teringa de. Tangare ke noxondi, i ma mexera ke baane ŋaray nanti da ki sohati halle a kentay. Ayi. A su komante ni kane. An ke ŋuli tuwa, a mawru. I ga ran sohati halle, kenda ko yan dan ga ndenyem. Mexera ke su komante, tangare ke mexera ke su na kane. A mi halle koy. Ko nda yeko, Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu wa an abi. Alla ga no bakka di haba maxa. A ti ke Ja'far ke kote tangare mexera ke. A su ko manten kana kaniya, ka hara kendo tamira ke. A ri kono moxo ɲugonundi. Nanti Abdullah ibn Umar ti, ken kotay. A go hinga mulu, i kun daga Ja'far muru. I daga ni Ja'far wa hurundo me naxa. ووجدنا ما في جسده بضعا وتسعين من طعنة ورمية. I daga ni, i ga ŋalla ke waxati be, i daga ni tankabe do ho mexera ke ya na yi, suhandi raqqe do kahandi raqqe. A ri Al-Amri, konu moxo Nafi' daga ni, nanti daga ni, ke mexera ke su ko manten na haten kanan bangene, honta si halle. A mawru. O ma lo, biran be Ja'far yi, a ga sedun pura o gajaŋen di, a drapeau ŋa a xenu. Drapeau ŋa tini wa xenne tan, a nta xenne de, nan xenu, ayi. Fara na ke kota kane taxu. A ti Ja'far ga nto na Abdullah ibn Rawaha ka han, drapeau ŋutu. A da ke kota kane taxu. Abdullah ibn Rawaha diranten pay ga da ka, a da drapeau ŋutu a da sigi. A ga wutu waxati be ken ni Abdullah ibn Rawaha yi, a wi sin kamma. A wa sin kamma, a wa gajaŋa sin kamma. A toxo sikka sikkana. I ɲa n xa baka sikina gajaŋa ɲendi ba, min maxa yanqa. Ken sikka sikka ŋa yi. Bari a na gajaŋa ɲa sin kamma, sin min gajaŋa na ɲi, sin ga gajaŋa ɲa dabarini ken peti mana mana. Yo n xa na ɲa n xa na gajaŋa ɲa ta an ta ŋa sa, ken xa ni duran pitana yi. Ken di Abdullah ibn Rawaha, a toxo sikka sikkana. يستنزل نفسه. In du yanqandi ba, in maxa yanqa. I na gajaŋe ɲa sigi ke maxa. Ken noxun ne ŋa. Abdullah bin Rawaha mi ɲi ke be kamma, ke dina mi xanu nta a kinŋa xadi. I na gajaŋe ɲa ke ma ɲa kiɲe. Ken noxun ne ŋa, a di xanne ŋa, a ga kattu sunge ŋa. A ti, أقسمت يا نفس لتنزلن كارهة أو لتطاوعن، إن أجلب الناس وشدوا الرنة، ما لي أراك تكرهين الجنة. A ti na kuna ti Alla ɲonki, a ɲanqana. Sike sike ke la warne. A ɲanqana nan tigi ɲen kamma na gajaŋe ɲen kamma. An ga na duɲe. Ken ga nan karabanta ɲanqandi. Soron ga na xari. Soron ga hinga na xoto. Man nan ken da an ga kanna, an ga arjanna xono. Nda ga na kanna te arjanna. Ken kanu mana. Ay ko, ay kamma ni mi si mi ara kundu. I kanu mana. An ga na yanqa yenin kari. Arjanna direct. Ken kanu mana ntano. Ken ga ɲa Abdullah bin Rawaha a yanqa. Ken noxun ne ŋa a da ɲa a haba tuguni lemme wano ŋa, a wo ciye ɲi ke maxa. Ken do i ciye ke tintayi, tana ho du ciye ke da ken kambu. Bagira ŋa ni moxo me lenki su a do gajaŋen pa mayi. A lenki su ɲa gajaŋa. Geli geli ille na kare, ke gajaŋe su a moxo di la fena. Yo, tin kunturon bay ga na ho tu ke da ke kambu. A na xoto honne. Yo, gajaŋe ɲi men duran pi way. A di dullen xan hitanayi. Yo, gajaŋa na. Awa tambe, awa dulle ga kapay ke ne ken di a na honne wutu ciye ke di. A na kambu. An ga har sa gajaŋa non pay. Sola sunun pay. I ga ne gajaŋa nda ban honne wa kare ŋa mene, gido lemme ŋa ma yo honne ko wajiba ke di. A ga kun kambu no waxatu na ga na xoto. A ɲa ho saba, nda ma ho saba, butini ku ŋa maxa. Ken di, a di xallun ke nan tan ho kambu kundi. Abdullah ibn Rawaha di kitten londi, a da cinkunturu banu di da xekiri. A da ɲemu ɲemu ti i kamban somu kuyi. A ɲemu ɲemu ti kamban somu kuyi. Ken palle, a maxa katina su komantin ga da sedi. A da sedi, a di kahanŋu tara gajaŋen joppa. Abdullah bin Rawaha, a da gajaŋen joppa. A da gajaŋe ɲa, na gajaŋe ɲa, na gajaŋe ɲa. Ma a ga telle toxo gajaŋen di. Radiyallahu ta'ala anhu. Alla ga nan duŋe baka Abdullah bin Rawaha maxa. Alla ga no da kahu aljanna ke noxon di. Omar ibn Abdullah bin Rawaha, a ga seedun pulaxu nuxu wembe, an na tu nanti islamin drapeau ŋa xenu. Islamin drapeau ŋa xenu. Ken noxun ne, i go linten pay ke, a ga baka Ajlana qabila ni, Bani Ajlan. A toxo ɲa ni Thabit bun Arqam. Thabit bun Arqam, a killi. A ga ri noxo be tanni, a ken da drapeau ke wutu. A da sigi. O da ki ko nan xaso. Gajaŋe noxon drapeau ta xene de. A ga drapeau ŋa ni ɲiɲeni ta, ken ŋa nanti, a ga xose. Sabitu runtel ya gajaŋe ŋutu, a da drapeau ŋutu, a da sigi. Ken palle a ti, يا معشر المسلمين، اصطلحوا على رجل منكم. Awa, a ti n ke da drapeau ŋutu. Yon xa silaminu, xa ra me hamu. Xa ra me hamu, o ga xa drapeau ŋa sere be mbey. Xa ra me hamu ken di. Ti, o na kini ko tene xa. An ke be ha to kanya ma ke ta ni ko président. A ti, ما أنا بفاعل. Ay. Wallahi nta nke président. Nta sirono. Drapeau ke nta ke ni ke joni yon xa, xa ra sire a muru sere ya président ma drapeau ŋa kamane, o na gajaŋe konti, o na gajaŋe ŋa, o na timman. Yo xa nke ke, nke ti. Nke ti kananke, lanta ɲaana kananke. Ken ŋa ɲa, ti soro na me ŋari. Ewa sasa, o ri drapeau kini koyi. Silaminun kananko ŋa. Fare ŋa ko min toxonun kiri. I soro sikki su xenu xenu me batte ŋa. Kuɲeme. Faren kuru yere yayi. Ti halle hinga ga menu maxa, an da sere me ɲa kananke, faren masere toxo koni. Wa hinga ke moxo gadi, soron sikki su xenu. Soron sikki su, i su xenu. Ke mira kara wutu, a ti ken ta ɲaana kananke. I kira wutu wa, xora me ha, mo na kini kananke ŋa, ken nan dangi to na gajaŋe ndabar la batte ŋa. Ewa, xora me ŋari. Ko ɲaana kananke ŋa. Ko ɲaana kananke ŋa. Ko ni gajaŋe ke kuten timandi o da ŋa ni. Silaminu do me ŋalle ŋa me. Yo kati ga kananke kita, xumbano na ke ŋari, insha Allahu taala. Xumbano wa ŋalla, i warni i go bagandi. I go be mira ni ke gajaŋe timmandi. Xumbane xalle ɲa kaba ko ɲa. Gajaŋe ŋa a daga moxo ŋa yillenu. Arna ken koyoyi. O wa muralla ma ken be ga ko ni arna ɲa sawaba na barajen ko ni gira ku su ko manten ŋa. Xato be nda ya darna ken ɲa pange da ku su ko manten ŋa. O wa la ɲaagana ya Rabbi, Alla ga na xeeri gebe gebe ɲaŋo dangani. Ya Rabbi, Alla ga na o famundo diina ŋa. Fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a di sahabanu, Alla ga ni xanuyen samba sibitindo maxa. Ya Rabbi, Alla ga ni xanuyen sibitindo maxa. Ya Rabbi, Alla ga no ka husoro ko mi ga fare Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na xanan to kida batte ŋa, kinga de kinya aljanna. Ya Rabbi, arna kinya da su ko manten ŋa, arno ko faren jamaŋa. O amuruna Allah subhanahu wa ta'ala ma, ya Rabbi, Alla ga no famundo diina ŋa. Ya Rabbi, Alla ga no famundo diina ŋa. O amuruna Allah ma, Alla ga no jidi toxo mun na hande toxo barkanti. Kebe ndogo na hana duna al qiyama. O amuruna Allah ma, Alla ga na o lagarun sirondi. O amuruna Allah subhanahu wa ta'ala ma, Alla ga no ku, no ku, ma ga no ku arjanna. Alla ga no tanga, no tanga, no tanga, ma ga no tanga baka jahannaba yimben. O amuruna Allah ma, ya Rabbi, Alla ga no kisi duna yagu, Alla ga yagu, ya Rabbi, Alla ga no kisi, Alla ga no kisi su ko manten kisi baka ko nan soyenga. O amuruna Allah ma, Alla ga na xeerunu ku su ko manten giro danga, o watunto Alla ga na saha ɲangi dangani. O de munu ya Rabbi, Alla ga ni xoron, o xirisu ya Rabbi, Alla ga na idda dando kani. O amuruna Allah ma, o islami su ko manten, Alla ga no su ko manten tanga, o ta su ko manten dangani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ada akhi ni do men Seydi Touré.